Movimentu Potensiál Ermera fó apoiu ba kandidatu independente ho númeru sorteiu 11, Constâncio Pinto ho kódigu terus, iha eleisaun prezidensiál tinan 2022. Deklarasaun ne'e fó sai liuhusi konferénsia imprensa iha suku Fatuqueiro, munisípiu Ermera, sesta-feira, loron 11 fulan Marsu tinan 2022. Potensiál ida. Atu hili Prezidente da Repúblika ne'ebé sei sai xefe Estadu iha Timor-Leste nia períodu. Iha tinan 5 nia laran. Nune'e mak daudaun ne'e timoroan na'in 16 kandidata an hodi kompete eleisaun nian iha loron 19 fulan Marsu tinan 2022. Nu'udar polísia, ami ne'ebé halibur an iha Movimentu Potensiál Ermera, MPE, la husik hela leet oportunidade liu hafoin kampaña tiha prosesu polítika ukun no prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha Timor-Leste durante tinan 27 restaurasaun independénsia nia laran. Nune'e mós bele hala'o iha Timor-Leste durante tinan 20. Foin hala'o diskusaun no analiza kle'an ba perfíl kada kandidatu sira haree husi kapitál, istória, luta ba independénsia, kapasidade akadémiku no profisionál, esperiénsia ukun no pensamentu polítika dialétiku sira-nian. Ami Movimentu Potensiál Ermera, MPE, nia hakarak ezije ami-nia direitu demokrátiku nian iha períodu polítika eleitorál ne'e. Ami hakarak deklara ami-nia opiniaun polítika ba hanesan tuirmai ne'e. Eleisaun prezidensiál tinan 2022 ne'e sai hanesan solusaun ba situasaun krusiál hahú husi krize polítika, impase polítika, krize globál, pandemia COVID-19, implika ba dezenvolvimentu nasionál iha Timor-Leste. Períodu ida-ne'e determina tebes ba vida polítika demokrasia iha Timor-Leste. Períodu iha tinan 2022 até tinan 2027. Povu nia partisipasaun no votu iha eleisaun ne'e, ne'e mak determina moris povu no nasaun ida hodi hili liberta nia husi impase. Husi Ermera, Selfiana Caia, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.